Καλησπέρα. Πότε νήσιν το φάος. Oh, Cassandra, thwarter of thieves. I appreciate you bringing a high cost back to me, but I need to ask another favor. You need help fixing the lyre. Perceptive, too. Look at it. Wood's gone soft, body splintered, it's toneless, tuneless even. What can be done to save it? Cressis has been having this festival for years. The town is built around it. Of course, because instruments are as fragile as a poet's heart, there's a master lyre maker at Cressis port. Not too far away. And since it's been proven that nothing is safe on these hills, I'll need some muscle for protection. I can help you get there safely. The journey will be worth your while. Come now. I'm right behind you. I have very fond memories of this place. I watched it grow into a town, and a small gathering of friends grow into a massive festival. It's more home than home. Your true love is a lyre and your home is a poetry festival? You never wanted to settle somewhere? Oh, you sweet young child. My life isn't as simple as you make it out to be. I'm like Zephyros, needing to go where I please. I learned this the hard way. So you care only for yourself? If you only live your life for others, what's the point? You're nothing but a slave, a loyal beast at best. People can get hurt. If I had lived the life expected of me, traditional and domestic, I would have died inside, and like as not, thrown myself into the sea. I know what I need. Seems like the festival here is much less formal than the others I've encountered. Yes, Dionysus claimed our offerings to Apollo and granted us the gift of ecstasy. I can see why it would attract people from far and wide. Do not misunderstand. Heathen is one part of worship, but there are many here who dedicate themselves to the strings at... Timiha, where are you? Who is making all that fucking noise? The smell of the sea is almost enough to cover your stench, Timiha. Raxilla, I've been gathering fruits to throw at you all week. High praise coming from you. I need a favor. Achaikos was kidnapped by some idiot and needs a new neck. This idiot? This idiot carries a sharp spear. I hired this muscle here to get Achaikos back. Now she's keeping me company. All right, give him here. Poor fellow's been brutalized. But you can fix it, right? Of course I can fix him. I am the best pair of hands you're going to find outside of Athens. Problem is, Achaikos is a special boy. I have materials, but nothing worthy of putting him together. What materials do you need? I have what I need for the neck, but the old one took the strings and yoke out when it snapped. Ah, there's a crack running through the soundbox. That needs to be replaced. What should I be looking for? Some use bone for the yoke and neck, but nothing beats wood in my opinion. Strings are made from gut, and we could use a shell for the soundbox. Those strings don't look like guts to me. They are. Just soaked for a long time and pulled thin. I'm sure you'll enjoy killing some legendary beast to help Achaikos sing. I've seen some lyres with turtle shells for the body. Not a lot of turtles on this coast, but a good sturdy conch should do the trick. What's a yoke? And what wood do you need to replace it? The yoke is the crossbar that all of the strings are attached to. Sure is. It needs to bend, so a springy wood is best. I think we all can agree on that. I will return with the materials to repair Achaikos. Ανέωξα την κατηραμένη φίλη. Ενέβαλωσε της κατηραμένη αγρικίαν, είναι βέβαιος ότι ου φύλακες έσονται. Σ' όνομα Θεών απολογούμε. Συμπαθάτικο ρε σκονής φύλακες έσονται. Τι λιτρό από τα πεσεφωνημένα. Κλέψαν εν υγιές χειρίδων. Οι εγάβροι να ταυτόν.
Ούτως όμως επέμενε κλέπτην όρνεα. Λέχθρια όρνηθες, μια όρνης που οτοκίσετε, μια όρνης που δύναται τρέφει μια νοικία, μια όρνης που δύναται θερμάνει τους πόδα σου. Ήμαρτον που δεν έχω. Και ο δεσπότης εισέρχεται τώρα για να εννοήσει τη δύνη, ερωτώντας άπαντες οτιδήποτε. Έθινση, ούτι ουκ Ερωτήσεις υπεμούσιμη. πείσμονες. Λέγον πανίβλα και στινές έκλεψαν άπαντα τα νοσούντα όρνεα, συνήργασμα με τα βλακός. Οι όρνηθες τεθνίκαση. Κλέψιναν εν υγιές χειρίδων, οι εγάγρινα ταυτόν. Ούτως όμως επέμενε κλέπτην όρνεα. Λέχθρια όρνηθες, μια όρνης που οτοκίσετε, μια όρνης που δύναται τρέφει μια νοικία, μια όρνης που δύναται θερμάνει τους πόδα σου. Τι λαμβάνει η χώρα. 50% εκάστοτε. Ανέοξα την κατηραμένη πύλη. Ενέβαλο σε τη κατηραμένη αγρικίαν, είναι βέβαιος ότι ουφίλα και σέσονται. 50%. Έστε καλώς Καλώς μόλις μόλις φύλακες φύλακες έχει έφυγε πρώτης από Αλόκοντον τα Δημήτρη μάλα. απολάβω τα συμφωνημένα. Γιατί διαμφιβάλλεις. Και ο δεσπότης εισέρχεται τώρα για να εννοήσει τη δύνη, ερωτώντας άπαντες οτιδήποτε. Δίκοντα της 100 εκάστον. Ανέωξαν στην κατηραμένη πύλη. Ενέβαλον σε εις κατηραμένη ναυπηγεία. Μυρίσταν παρόδος τα των χρεών της χείρας. Πού πήγαν όσοι υπάρχει, οπότε πήγε αυτός. Το είναι κατοπατήσω ότι έδι πάβει να αποξήσεις εδώ. Μη χρεολιτήσων μια διακάδα αγελάδων, άστινας ήλθε παρεμού και του εμού αδελφού. Εις φαντασίαν πλέον. Οπότε έφυγε μετά της αγέλης και αγελάδε εξέφυγας πτώματα πτέρνης και καθοδόν ευκάτε πρόταση. Δίνα σε σημειούν ότι η αγελάς ουδεμία έγινε σύσανης λεμόνας, επέδειξε σε μια ασθενεία. Οι οφθαλμοί μου πεσέβουσι. Αλλά όμως επανέλεξον ότι εις τούτο. Αν προσλάβει την άδικο λάμων υπαρχιακών, καταθλίψη θα Αντιλαμβανόμεθα ότι άλλε 12 φύσε άρτη τεχνίκαση. Αγνοούμενοι τούτο εγένετο ασθενείας έλεγα οι άλλοι στην ασθείας. Προσήπεται ημίν ότι τούτο το συμβεβικός απέλειπε το σύζυγο ημίν 11 κεφαλάς αγελάδων και προτίθεστε εξαργυρούν τα μόνα. Λυπούμεθα Οι οφθαλμοί μου πεσέβουσι. ημίν και αποστελούμεν ημίν το χρεοεισπράκτορα με επιστολή. Άδικον εστί. ήταν οι άπαντες. Γυρές, χρέ, εσύ ομοίεν είναι και αή. Οι οφθαλμοί μου Δίαν πεσέβουσι. ταύτας φωνεύσει τους συζύγους, είναι μόνον χρεολιτώσει. Ο ουρανός είναι όσπερς Ήμαρτον που δεν έχω. Πιστεύεις ότι έχει Και ο δεσπότης εισέρχεται ώρα ή να εννοήσει τη δύνη, ερωτώντας άπαντες οτιδήποτε. Έφυνση, ούτε ούτε μου συνείδητο. Ερωτήσεις πείσμονες, λέγον πανίβλα και στινές έκλεψαν άπαντα τα νοσούντα όρνεα. Συνήργασμα με τα βλακός. μεγάλους και σπουδαιοτάτους. Με τίποτα της 100 εκάστο. Ανέωξαν στην κατηραμένη πύλη, ενέβαλον σε εις κατηραμένη ναυπηγεία, ειν βέβαιο. Και χώρο, προείρικα του πατρί σου ότι Γιατί διαμφιβάλλεις. Ώρα. Και ο δεσπότης εισέρχεται ώρα. Καλή θύμη τα ορόντα! Τίποτα της 100 εκάστο. Ανέωξαν. Έχομεν κατά μονοπόλιον λίγους παρία. Τελειχνίτας. Wolves are fierce animals. I'll gut them for Praxilla.
are enough guts for fixing a haikos. Perfect for Praxila's lyre. Κατά μονοπόλιον λήξης παρείας. Ήμαρτο, κατανόησε το. Should be enough wood for a new lyre. Get out of here!
I have everything we need. Excellent. Give it here. Be careful with it. He'll like me better when I'm done. You always were too rough with your fingering. Well, that's the first complaint I've heard about it. There he is, looking more handsome than ever. You call this your best work? You're robbing me blind. Oh, shut up and go deafen the masses with your wailing. Thanks for the help. Here's your drachmi. I need some time to put a high cost through his paces. I might need some help after though, so swing by my tent when you have a minute. Sure, if I'm in the area. Για αγελάς του ουδεμία έτοιμης ίσα της λιμώνας επέδειξε σημεία ασθενείας μέχρι τούδε. Αλλά όμως το παντέλεξε.